lam sogo khajani takukte bukuk songno phaidi jeng elamba kathani kok lang satang ni khnalanai mathai sima kotama kahamni 18 daini 1 pod ni simi 5 pod jora oro kok bokrok swijak tongo sabotor kuk phaidi jeng khnalanai afro sagri rok phaiye jisuno hai hinai sing phaikha kaitoni hawa sabotor kuk jisu cherai khorokchano ringui tubui borok ni kcharo bacharui hai hinai sakha o kokno muitu narokdi norok mol philei cherai hai ingya sak kaitoni hawa habui man glak konyene ngei o cherai hai ingnai borok bose kaitoni hawa torkuk phia ani mungoi omotui cherai no yasaknai borok bo anono yasago elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takukte bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen.